Xong chúng tôi xua nâng xuất đầy bọn bọn tầng ọc nế. Chà, nè cựu chú mô học thị đá, chứ cựu bọn riêng nơi vật chìa lại bà xì xa vát. Cần ông cam vị thí sẽ là riêng chúng nón thầm mây. Chà, chẳng thằng ngày đi đá dương nông một thuộc cả sắc xa xa bàn dô lòng bí. Chà, xâm nua chùm lời. Chà, nè cựu nông cam bánh chóp mây riêng nè mùi rồi bỏ dưỡng. Chà, nè cựu nông sắp hư sắc xa rồi bỏ dưỡng cư sẽ là thọ bộ rộp chía. Chà, thân ạ tì đọc mùi. Chà, chẳng dương một chấp đám chà mê riêng tập bốn cư mê riêng tìm mũi phép chia mà nó miền nằm lấy để thật nó không chụp bụng tìm mũi nhé chà bắt tay môn nâng bà to nhà khu sông bằng hà nhầm phí chà và thâu bóng non này ca sắc xa rồi bỏ dương chì môn sần chà chùm bố và thâu bóng non này ca sắc xa rồi bỏ dương cư miền phí chà tìm mũi cư cầm nọt bàn phí này dùng này đầm lấy nâng bật đông này đầm lấy rồi bỏ mình chà tìm bí cư xoay vô lòng phí lẹ khả nạ xâm khăn xâm khăn này ca cầm nọt đầm lấy rồi bỏ របស់មនុស្សចា៎អញ្ចឹងនេះគឺជាវត្ថុបំណងរបស់យើងឥឡូវយើងបន្តចូលដល់សារៈសំខាន់វិញចា៎សារៈសំខាន់ក៏មានពីរដូចគ្នាចា៎ទីមួយគឺចេះប្រើប្រាស់នៅចំណេះដឹងដើម្បីកំណត់នៅលក្ខណៈតម្លៃរបស់ខ្លួនឯងនិងមនុស្សដែលនៅជុំវិញខ្លួនរបស់យើងណាចា៎ហើយទីពីរគឺប្រើប្រាស់ចំណេះដឹងដើម្បីបង្កើននៅការឲ្យតម្លៃចា៎ចំពោះគ្នាទៅវិញទៅ tờ một phố nó phải để dương đăng nó phải để dương score nó đầm lại xem xem cứ dương ad cha miên tầm nẹ tầm nón khnì bạc cọp đòi ca dục dỗ cả chia sẻ nhé hay nâng ca ao đầm lại khnì tờ vinh tầm một nhé cha ở con chẳng là ni dương châu bạc to tờ đó sầm nô tim mũi là bao dương tại mà đón cha sầm nô tim mũi ta sầm tóc sầm nô tim mũi đôi mặt đất đài hai thà đầm lại cha ta mình nô mình nẹ tới bậc căn dốc đầm lại ở vậy khla cha chẳng phải ôn tao ai thưa cả cật thà ta đôi mà đây để hai thà đầm lấy hơi ta mà nô mình nè trời bậc căn dục nơi đầm lấy với ở với khla nè cha chẳng còn tao khi ai thưa cả cật hay và tòa mà tiết thưa cả tiếng tòa chậm lời nè chỉ mùi này kêu tao khi nè cha to chẳng cha ni cứ chia này dùng này này đầm lấy cha đầm lấy cứ chia lẽ khả nạn này ở với đại mà nô bậc thà chẳng bán cha miền mía ប្រាក់មហូបអាហារផ្ទះសម្លៀកបំពាក់ចា៎មនុស្សទាំងអស់មានតម្លៃដោយឡែកពីគ្នាពួកគេមានជំរើសគំនិតគោលដៅសកម្មភាពចំណងចំណូលចិត្តនិងតម្រូវការមិនដូចគ្នាទេគឺផ្អែកទៅតាមការយល់ឃើញចំណេះដឹងនិងបទពិសោធន៍របស់ពួកគេតម្លៃដែលពិសេសបំផុតគឺគំនិតភាពស្មោះត្រង់យុត្តិធម៌ភក្តីភាពនិងសច្ចភាព ចាអញ្ចឹងកូនឃើញថាការណាគេនិយាយអំពីតម្លៃគឺសំដៅទៅលក្ខណៈនៃអ្វីមួយចាដែលមនុស្សយើងម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងគឺគាត់តែងតែប្រាថ្នាចង់បានឧទាហរណ៍ដូចជាចាគាត់ចង់បាននៅមាសប្រាក់ណាចាម្ហូបអាហារផ្ទះចាឬក៏សម្លៀកបំពាក់ដែលគេហៅថា basic need ទាំងអស់គ្នាគឺតម្រូវការចាំបាច់អញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺជាតម្លៃមួយយ៉ាងសំខាន់ដែលមនុស្សត្រូវតែចង់បានដើម្បីបំពេញនៅតម្រូវការរបស់ខ្លួនចា ប៉ុន្តែយើងដឹងហើយថាមនុស្សទាំងអស់ការចង់បានការកំណត់នៅតម្លៃគឺមិនដូចគ្នាទេគឺមានភាពដោយឡែកៗពីគ្នាចាហេតុផលគឺពួកគេមានជំរើសណាដោយសារគំនិតការគិតរបស់គាត់ផ្សេងគ្នាគោលដៅរបស់គាត់ផ្សេងចាហើយការធ្វើសកម្មភាពរបស់គាត់នឹងក៏ឲ្យស្របទៅនឹងគោលដៅរបស់គាត់ចង់បានដែរណាមួយវិញទៀតគឺមនុស្សមានតម្លៃមិនដូចគ្នាក៏ដោយសារតែចំណង់ចំណូលចិត្ត ហើយនឹងតម្រូវការរបស់យើងនឹងគឺអត់ដូចគ្នាទេគឺវាទៅតាមការចង់បានការយល់ឃើញពេលខ្លះក៏ទៅតាមចំណេះដឹងដែរណាចា អញ្ចឹងទាំងអស់នឹងហើយគឺតកតងជាមួយនឹងចាតម្លៃចាដែលមនុស្សទាំងអស់គ្នាតែងតែប្រកាន់ប្រកាន់យកប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងចាប់អារម្មណ៍អ្វីដែលយើងត្រូវតែគិតថាមួយណាគឺជាតម្លៃសំខាន់ឬក៏ពិសេសបំផុតនោះគឺតកតងជាមួយនឹងគំនិត ចាគំនិតនឹងមកគឺតកតងមួយភាពស្មោះត្រង់ចាគឺមិនវាចវេចាមិនផាត់ក្បត់ចាមិនលួចបន្លំអ្នកដតីឃើញទេចាហើយមួយទៀតគឺយុត្តិធម៌ចាអញ្ចឹងគឺអត់លំអៀងទៅរកភាគីណាឬក៏អត់លំអៀងទៅរកកត្តាណាមួយទេចាចំណុចមួយទៀតគឺភក្តីភាពហើយនិងសច្ចភាពអញ្ចឹងគឺជាតម្លៃពិសេសដែលមាននៅក្នុងគំនិតរបស់ មនុស្សយើងម្នាក់ម្នាក់ចាដែលជាតម្លៃសំខាន់សម្រាប់ឲ្យមនុស្សការរស់នៅរបស់គាត់នឹងមានភាពល្អប្រសើរណាចាអញ្ចឹងឥឡូវយើងទៅចំណុចបន្ទាប់ទៀតនៃសំណួរយើងថាតើ
mà nói dương mà nè cua tai bạc can dược cha rư co trơ tai bạc can dược nơi đầm lầy ở vậy vậy khá đầm bay ở ca ru nơi rồi bao dương nắng cha là o rư co miên sụp hẹ mèn cồn nè cha tỏ chẳng là lời dân nghĩa cho mà đó cha mình nô mình nè trâu miên đầm lầy đồ chìa cha tìm mũi cứ trâu miên đầm lầy to khuôn cha ở vay tới cứ chia đầm lại to khuôn cha chắc đầm lại to khuôn nó cứ ở vay để dưỡng miên cha đòi khuôn anh đôi chỉ ca score khuôn anh thả khuôn anh chim mà nộp bẹp nè chim mà nộp cho chất ấy cha chim mà nộp đại miên cha rắc lẹ khả bẹp nè cha môi tiết cứ cổ rục khuôn anh miên này than được bê để dưỡng chè cổ rục khuôn anh có đôi chia dưỡng chè cổ rục nè đã tay đại cứ dưỡng chè cật bị cha là nè môn nừng dưỡng thơ ấy cứ dưỡng ở thơ ấy môi đại việc khóc con đại việc mình trắm mình trầm trồ ấy chả nơi khăn ông nó đai xem phố đầm lái khá luôn ai nâng có việc tệ tông chùm bùi nâng phép chân này bật đật mình nha ca chè chân này bật đật bọc luôn ai chả đầm bay ơi ca ru nơ rồi bọc dương nâng nguyên phép đó bỏ xà nè chả hai chùm nội môi tiết nó cứ đầm lái cua xà chả chăng đầm lái cua xà nâng cứ ca cổ rốt ở bụng bà đáy chả bọn phốn chả ca chạy dục dù là chia sẻ khả nế rồi ca chạy sẻ ca khả nế tờ vệnh tớ tờ một chả chẳng là nụ hát cứ chia đầm lại cửa cửa xả đã chia đầm lại mua giang sầm khẳng bị phổ tha dương đăng ấy dương ruột nớ cứ mình mẹ tại ai nhỉ nè đôi nhau khả nông rụp hiệp nên chẳng cứ dương miên ở phục mà đáy miên bong phá ổn chẳng dương tớ chạp sạp cho hợp tùm nẹ tùm nốn chả bằng hai bị ca cổ rốt bị ca ai đầm lại nâng ca dục dù khả tự dương ai cho luôn nơi cho mỗi khi đòi phép sọc ở đồng bàn nè chà chân đi cứ chia chà chùm nốt khla khla để tệ tông cho mỗi nâng đầm lại nè bật phết này đóm lại chà chân ở lời ní dương bật to cho đó chà đầm lại bật to tiền nó cứ chà đầm lại càng nghỉ chà chân đầm lại càng nghỉ cứ miền cầm sẽ là thó chà càng nghĩa mình sẽ càng nghĩa cố rút càng nghĩa chà hai mối tiết đầm lại mà ở đây được có sao đầm lại cứ ca sờ lánh chà miên mẹ ta thoa ca tặng chật chà dân dân khơi tha chùm nó môi đài sầm khăn đá cứ đầm lại càng nghĩa chà dân con tỏ khăn hiện đang ta ở vây để dân prang prai riêng sốt là hốt đo dân miên càng nghĩa cứ dân tay tại trong ban càng nghĩa đài là ó hơi càng nghe môi đài thơ đòi đòi ca sở lánh nè chả thơ đòi ca cho chất tục đả vì nẹ chung mình luôn có đồ chía chung phục luôn anh từ càng nẹ đặt tẩy chẳng cứ dương trời ta miên krom sở lạ thò chả krom sở lạ thò càng nghe nóng vẹp bọn ấy khá chả dương chả cổ rô bê về lý chả miên tùm nu khó trời từ lửa càng nghe chả hai dương chả dục dù là chia sẻ nâng thuốc ca sạ ca khá nè bởi vậy càng như bỏ dưỡng nó tư rồi lùn bỏ dưỡng tại anh cha mình che tùm nẹ tùm nông nẹ đợt tây cha mình che xua dù bò nẹ đợt tây cùng nâng át tần áo mát mình chấm ca nghe đại dương thuốc mình bật cót tha chanh máu cứ lò mà rồi phía rồi vậy nè đôi kênh dạy tha ca nghe mình mến tư tại anh như cứ chỉ cồng nè ca nghe cứ tôi bây chia dương bàn chạy tu này tìm xe khi nhìn bàn tay dàng ná đầm bây ở ca nghe tiền mua xong rạch bán cứ dân thử thua ca xạ ca cồng phải nhé chân ca tùm nẹ tùm nốn ca thua ca nghe chỉ cồng to tại tiêm tì ở dương chạy miên sẽ là thoa sổ chi và thoa chà cổ rút mong bê thua ca nghe nâng ca xạ ca khi nhìn tờ vinh tớ tờ một chà chúng nói mối tiết kênh dạy em bì mà nè xạ ca nghe chân bà xin chỉ dương sở lãnh ca nghe nâng dương trơ tái hiền lẹ bằng mình nên làm bạn từ lẹ bằng chỉ vật ấy về vận tải dương thời cha phơi mát ở tiêu ta càng nghe khác cứ mẹ phơi mặt plate nâng hai mà máu nâng hai thì chân dương có thời chấm nai pe và lia đập bay bên chập cái càng nghe nâng mẹ thả ô của rupee và lia châu mau bằng pe chân mong đập mũi đang đập mũi chân ở tề pe khác dương có thời mơ cả lại thấy sạn mơ pe và lia đây bảo càng nghe dương mình toàn hai dương tục chào cha chân dương có admin cầm sờ là thò và chị chi vẹn là không ca thưa ca nghe đăng đài nè chả chắc làm lại ca nghe nó cứ sầm khăn mình tên hai phía nơi chỉ mùa dương quanh môi chỉ vật hát ấy vì phố đầm lại trong cao đây một nốt trong ban thầm bây ơi nay môi này cua xa miên sập hèm cố cứ ca nghe đăng ảnh chả phố ca nghe chia bộ phục này chùm nổ được không ca co sang khổ xa dừng
ឲ្យគ្រួសារយើងមានតម្រូវការបំពេញតម្រូវការការរស់នៅហូបចុកអាហារសម្លៀកបំពាក់អីហ្នឹងណាអញ្ចឹងគឺជាតម្លៃមួយយ៉ាងសំខាន់ណាដែលទាមទារឲ្យយើងហ្នឹងត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ណាចាហើយមួយទៀតគឺតម្លៃស្មារតីនិងសិលតម្លៃចាស្មារតីនិងសិលតម្លៃវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង insight ផ្នែកខាងក្នុងរបស់យើងហើយស្ដែងចេញនៅលក្ខណៈខាងក្រៅតាមរយៈសកម្មភាពអញ្ចឹងមានន័យថាយើងត្រូវចេះចាមានស្មារតីចាស្រឡាញ់ចាមានចិត្តអាណិតអាសូរចាយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះអ្នកដទៃចាមានចិត្តសប្បុរសធម៌ជួយអ្នកដទៃឃើញទេអញ្ចឹងអានឹងស្មារតីសំបីតែនៅក្នុងការងារក៏ដោយយើងមានស្មារតីក្រុមអញ្ចឹងមានន័យថាយើងចេះជួយយកអាសាក្រុមរបស់យើងចេះអាណិតអាសូរចេះជួយអ្នកដទៃដែលមានការលំបាកឃើញទេអញ្ចឹងនឹងគឺជាតម្លៃមួយយ៉ាងសំខាន់ដែរនៅក្នុងការរស់នៅរបស់យើងពីព្រោះតើកាលណាយើងចង្អៀងចង្អាងយើងមិនចេះសំរងអ្នកដទៃយើងអត់ចេះស្ដាប់ហេតុផលគ្មានក្រមសីលធម៌អញ្ចឹងរស់នៅក្នុងសង្គមនឹងគឺពោពេញទៅដោយម្នាក់ឯងណាមានន័យថាអត់ចេះស្ដាប់យោបល់អ្នកដទៃអញ្ចឹងទំនាក់ទំនងក៏អត់មានដែរមួយទៀតយើងដឹងថាក្តីស្រឡាញ់ក្តីស្រឡាញ់គឺត្រូវផ្ដល់ចំពោះខ្លួនឯងផងអ្នកដទៃផងនិងអ្នកដែលនៅជុំវិញខ្លួនជាពិសេសក្រុមគ្រួសារមិត្តភ័ក្តិណាអញ្ចឹងការផ្ដល់នៅក្តីស្រឡាញ់គឺចេញពីបេះដូងរបស់យើងចាដោយស្មោះដោយមិនគិតថាអូទាមទារចង់បានផលប្រយោជន៍អីត្រឡប់មកកាន់ខ្លួនឯងវិញទេចាអញ្ចឹងនឹងគឺជាតម្លៃមួយយ៉ាងសំខាន់អញ្ចឹងតម្លៃស្មារតីនឹងមានច្រើនទៀតណាដូចជាការតាំងចិត្តណាយុត្តិធម៌ចាមានភាពស្មោះត្រង់ចាមានករុណាធម៌អញ្ចឹងនឹងគឺតកតងជាមួយនឹងផ្នែក insight ផ្នែកខាងក្នុងនៃយើងចាមានថាយើងតែងតែគិតពិចារណាប្រកបទៅដោយក្រមសីលធម៌មុននឹងយើងធ្វើសកម្មភាពឬរឿងរ៉ាវផ្សេងចាអញ្ចឹងនេះគឺជាតម្លៃពីរសំខាន់ទៀតចាដែលមនុស្សម្នាក់ម្នាក់ចាំបាច់ត្រូវតែមានណាចាអរគុណអញ្ចឹងឥឡូវយើងបន្តចាចូលមកដល់តម្លៃបន្តទៀតនោះគឺតម្លៃវប្បធម៌ចាអញ្ចឹងតម្លៃវប្បធម៌នឹងគឺការថែរក្សាចាអភិវឌ្ឍនៅកេរដំណែលវប្បធម៌ចាទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីឬក៏សាសនារបស់ជាតិខ្លួនចាតម្លៃមួយទៀតគឺតម្លៃសង្គមនិងមនុស្សធម៌ចាគឺការចេះជួយគ្នាទៅវិញទៅមកសាមគ្គីភាពការគោរពច្បាប់សង្គមជាដើមណាចាអញ្ចឹងឥឡូវយើងក៏លេចមកមើលតម្លៃវប្បធម៌អញ្ចឹងតម្លៃវប្បធម៌កូនឃើញហើយដូចនៅក្នុងរូបភាពនេះអញ្ចឹងគឺវាពាក់ព័ន្ធអំពីចាការចេះជួយថែរក្សាស្រឡាញ់ទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីរបស់ខ្លួនចាថែរក្សាមិនឥឡូវឧទាហរណ៍តាក់ទងជាមួយនឹងចាការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងចាការស្លៀកពាក់របស់យើងអញ្ចឹងបើយើងស្គាល់អ្វីដែលជាអត្តសញ្ញាណរបស់យើងអ្វីដែលជាវប្បធម៌របស់យើងអញ្ចឹងយើងអាចទទួលយកនៅវប្បធម៌បរទេសចាដែលវាបំពុលមកដល់យើងទេមិនមែនមានន័យថាការថែរក្សាហ្នឹងគឺយើងអភិរក្សចាដោយមិនទទួលយកនៅវប្បធម៌ដតីរឹងត្អឹងអត់ទេព្រោះយើងដឹងថាសង្គមនីយកម្មគេហៅថា socialization គឺវាមានការវិវត្តមានការផ្លាស់ប្ដូរប៉ុន្តែកុំឲ្យគេបដូររហូតដល់ផ្លិចអត្តសញ្ញាណខ្លួនឯងឧទាហរណ៍ការស្លៀកពាក់ចោះអញ្ចឹងយើងត្រូវស្គាល់ពីអត្តសញ្ញាណរបស់ខ្លួនឯងស្លៀកពាក់ឲ្យបានសមរម្យក្នុងតម្លៃជាខ្មែរណាចាឲ្យត្រូវស្គាល់ថែរក្សាអ្វីដែលជាចម្រៀងជាតិភ្លេងជាតិប្រពៃណីរបស់យើងណាចាកុំដល់ថ្នាក់ទទួលយក K-pop ដល់ថ្នាក់ផ្លិចនៅអ្វីដែលជាចម្រៀងជាតិប្រពៃណីរបស់ខ្លួនឯងចាហ្នឹងហើយដែលថាអត់ស្គាល់ពីតម្លៃវប្បធម៌ខ្លួនណាចាការស្គាល់ពីតម្លៃវប្បធម៌ហ្នឹងក៏ចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការថែរក្សាដែរចាថែរក្សាមិនចាគឺយើងចានៅបន្តចាប្រតិបត្តិចាការស្លៀកពាក់ការគោរពនៅប្រពៃណីណាការគោរពនៅវប្បធម៌របស់ខ្លួនណាចាអញ្ចឹងនឹងគឺជាចាតម្លៃមួយដែលសំខាន់ព្រោះកាលណាមនុស្សជាតិមួយចាដែលបាត់នៅតម្លៃវប្បធម៌របស់ជាតិខ្លួនឯងអញ្ចឹងវង្វេងហើយណាចាអញ្ចឹងអត់ដឹងថាខ្លួនឯងមកពីប្រភពណាទេណាអញ្ចឹងត្រូវស្គាល់ហើយធ្វើការផ្សព្វផ្សាយនៅតម្លៃវប្បធម៌របស់ខ្លួនឯងហ្នឹងទៅកាន់បណ្ដាប្រទេសដទៃចាឲ្យគេស្គាល់អំពីតម្លៃរបស់យើងព្រោះជាតិសាសន៍មួយមួយគឺត្រូវតែមានវប្បធម៌ប្រពៃណីរបស់ខ្លួនចាសាសនារបស់ខ្លួនណាចាគោរពជឿទៅលើសាសនាមិនមែនគេបិទសិទ្ធថាអូត្រូវតែជឿសាសនានឹងដោយសារសាសនានឹងជាសាសនារបស់រដ្ឋទេប៉ុន្តែ
bởi dương bậc căn hai dương thời tại bậc tại bạc dương thời tại cố cổ rụng chà thời tại châu ruộng chấm này được nông cam sắp sắp xài nhé chà hai đầm lại mối tiết cứ đầm lại sầm cùng chà chắc đầm lại sầm cùng nó cứ sầm khăn nè nhé chà dương thời che chui do cả sang khi tàu vận tàu mốc scroll bị chập bắp sầm cùng chà an ở ward cửa rộp tam cọp khăn này chập bắp sầm cùng cùng thưa ấy đại bằng co ấy chà sầm cùng chà ạ xong để sọc rồi có bấm pull sầm cung để xa dương thôi nhé chẳng bảo dương che để xa nơi đầm lại sầm cung nằng một số thoa mình thang dương do chất tốc đạn nơi không ca cho ruộng chầm này đầm bay ao sầm cung bao dương miền cả phải vót miền cả để chấm rằng cứ tùm nẹt tùm nón rồi viên một nốt nơi không sầm cung chà thời che chua do cả xa khnía chà xa mà khi khnía ca pia bô ra nạp hiệp tức đây bọc luôn chỉ đào cổ rốt cho bạp sầm cung chỉ đào thôi nhé chả họ bậc hơn tha kê thưa rương đây mình trầm trầu dương dương hỏi nhắc cái dương ban cho luôn chùm này được không cá cha này nuông bây giờ cha sập sai bây giờ vậy để rương lo lo từ cam sầm cung cũng sập sai bây giờ vậy để nuông ấy bấm pol sầm cung rồi cọ bấm co ở miền hạ sau để sọc được không sống sầm cung chẳng thử score cha bị đầm lay nấy sầm cung bao dương nè cha đôi khi nông rụp hiệp nên chẳng cứ tệ tông cho mùi cái ca che chui do cả xa khi ta vinh tâm mốt chẳng chẳng tớp áo ca rụp nơi không sống cung dưỡng cha miên sẵn để sọc miên sở vào tập hiệp tập bàn chẳng ca tùm nẹ tùm nông lõ cứ chia cả ta sống khăn đá chọn cơ ron nữ mà tập hiệp chọn cơ ron nữ sẵn tệ hiệp nơi không sống sống cung nè chà họ còn chẳng nít cứ chia đầm lại sống khăn mũi đá chà sống cung dưỡng rư có bật tê chết mùi mùi trời ta miền nè chà học con chẳng là lời ní nè kru bà to châu đo xâm nô tí pi rồi bỏ dương tay mà đón chà xâm nô tí pi đầm bay rẻ xa nè đầm lại to luôn ta mà nô mẹ nè trời thơ đôi mà đầy khả chà chẳng con ai cất mơ tha đầm bay rẻ xa đầm lại luôn ai nhá ta dương thờ thơ mệt chà nè nè có trong ba nơi đầm lại là o đà mà nè miên đầm lại đà chẳng cua thơ mệt đầm bay rẻ xa nơi đầm lại để dương ban cầm nọt nè nè chà chẳng dương khơi tha ở đầm bay đã xa nơi đầm lầy khôn ai chấm nói tim môi cứ sầm khăn đầm phớt cứ dương thời chép đo đầm lầy ở khôn ai sần chả bỏ dương trong đã xa đầm lầy đòi mình bắt đo đầm lầy đo khôn ai cứ ở đại từng mục bà này chẳng nữ không ca bắt đo đầm lầy đo khôn ai tim môi dương chưa rơ rơ chả lược đầm ca ẩn mơ khôn ai không phiệp với chấm miến bắt cọp đòi từng mục chất nồng phiệp chưa chẹn nồng phiệp chụp chảy nhé chả tại mình lược đồng cao ở vậy để khóc bị ca bất đấy nè chả chẳng ở vậy để chia ca bật ở vậy để chia đầm lại luôn ai miền chẳng dương trời tài miền tùng nục chất hai chưa trẻ to tài dương chưa trẻ bản dương thơ ấy môi đau chốt chốt chảy tai bởi dương ớt chưa trẻ tê khai một khai cao nè khai thao ốc luôn ai thơ mặt ban để mình toàn tặng thơ phó chẳng à hiệp chốt chảy nó cứ bị ớt ban mau thế nè phổ dương ớt toàn thơ cả một hiệp dương ban đã tha dương ớt thơ chả chẳng chúng nói tìm mua cứ dương thời chạy đo đầm lại ai khuôn ai chà tí bì chà mình men sạp ta cũng nất khuôn ai hay cho về cứ ca sạp cứ sống khăn chà chân ca sạp dù bó nẹ đợt tấy kết bì cha ra ná nâng dốc tới ăn vọt chà chân bà xanh chỉ dương đăng hai thật khuôn dương châu chất ấy chà vẫn tay dương mến tơ tặng răng tặng này cứ dương sạp dù bó kê ra thằng ô đồng bay đo cô đang nâng ta dương cua thương mà chẳng mẹ đã tới kếp đo này nè đôi khăn rụp chẳng kếp đo cầm nật dù bó chàng chẳng dương vô viết tứ an ở vọt đôi ca bị cha ra nà phố mà nó khá đo dù bó tay đo dù bó tiếng hoặc lò ở trầm trừ nè khá có đo dù bó đá lò chẳng dương cha bị cha ra nà tha môi ná lò môi nà mình lò chà vẫn tay dương tựa vô sân màu nè đồng bay kết hai bị cha ra nà nè chẳng nâng cứ chia chùm nật chả tìm mùi nâng tìm bí để tông mùi ca để xa làm lại tỏ chẳng là dân châu đo chùm nội và tòa tiết chả tìm bày tùm nua khó trời chả chẳng đầm bay để xa nơi đầm lại luôn nơi nông phiêu với chùm miền không có búa vòng tiếng chân hẹo và xa nơi nông chỉ vật ở bò và trăm ngay chả chỉ vật ruộng nơi và trăm ngay bò dưỡng cứ ca tập tu khó trời rư tùm nua khó trời nâng cứ sống khăn nè chùm bùm nông mà nè mà nè đôi ní bò dưỡng hiên ở dưới hiên phớ thì ní rạp rong cực dàng chà chẳng miên này thầm mạch tờ tua tàng kho tờ tua tàng trời chà mẹn miên này thầm ôi tờ trời dù mà đạc luôn này kho rồi nhoi nè đợt tấy chẳng vì mẹn chia đầm lại mùi giang sống khăn sống rạp dư ngày tòa nế
chẳng chẳng dương trời che miên tùm nụ có trời rõ tổng vơ để dương bán bán thơ chấm phúc luôn anh cả đào chấm phúc nè nè cả đào nè chẳng dương hiên tự tuồn hiên xa đập hiệp nào vậy để dương bán thơ tu là tập hòa bạp ná có dương thời tá tự tu dọc phù hẳn nâng chia xa ca mập hiệp chia tổng vơ để dương bán thơ chà hơi chấm nói tí buôn cứ co sang hiệp khẳng chà chẳng cứ dương mình trời chà bằng áp bằng to rồi có mơ ra chúng nó sao bọc luôn này chẳng có sang phép khăn năng mà cứ có sang mô là than này chỉ vật ở rừng ngóm đang chùm này đang nâng chùm nến đòi thuốc ca bật cốt vật chai nâng khuôn ai mình men chi diêm dọc cho nên này là tầy chà chẳng dương khuyên tha ở ca có sang phép khăn năng mà mình này tha dương trâu mơ khuôn này tha dương sao ấy dương khăn dương miên này bằng ta ở vậy để dương sao dương thật bằng răng và thèm tiếng chấm nét đắng tiếng chùm nín hai ở vậy đây sầm khán bọc cô mà chân ôn cất châu chất bọc cột bạch chê nha chùm mối nẹ tay đòi plek mơ khuôn ai chẳng dương thở bọc cột bạch chê chùm mối khuôn ai sân môn nâng dương chi diêm dọc chân nẹ đặt tay chà công bọc cột bạch chê chùm mối nẹ tay khlang bê là hô đó thân ạ plek khuôn ai bê khlác nè bê để dương bọc cột bạch chê chùm mối nẹ đặt tay hay nè bê để dương chuộp chùm nọt lũng bạ rồi có bánh hà mà chân ôn dương chập đám bạ thật chật đấy tại nó phải để dương bộ quân bộ trên cho mỗi khuôn anh như thế dương thơ tam là tập hiệp để dương miền nè dương miền bên na dương thơ bên nắng hái khoác hạt dương bằng bảy thấy nhé chẳng cứ dương hoạt bạc tập chặt thì nè chả chả chẳng đôi nó không rụp hiệp nên chẳng chẳng miền này tha bỏ dương ở chưa được hai dương thời tự tua dọc nào vậy để dương chưa được nặng tua kho cả đói trời cả đói nè chả chẳng bỏ khó dương cài prai nơi chùm nội khoa khát bỏ tráo dương sợ bài chất trái o nâng tổ tù giốc hay riêng nữ chùm nội lọ nâng nế chà có sang phép khlăng chẳng khởi nhé chẳng dương phật hạt khlăng nâng đòi khuôn ai mình bách bỏ cốt bỏ trên chùm mùi nè nè chà dương mơ nè đợt tây đợt bây chia cùng rú bần tay dương mình mến trong dục chân nè đợt tây đi cứ dương trâu tại dục chân nè khuôn ai nhé bàn nế chà chẳng đi cứ chia chùm nơi chùm khăn sắc mắt để tệ tông chùm mùi nâng ca để xa nơi đầm lại bỏ dường chả lấy dương bật to cho đo chùm nội bật tọp chả chùm nội bật tọp cứ chùm nội tì prem cứ ca để xa chật chả để xa chật nâng mệt để xa chật ở nâng nó công rùm phơ phô hát chùm phù hò vầy đầy dương thơ bản lò chẳng đôi nè khủng dây bi khẳng đam chẳng tha bê khla dương chục chây hô sở bài o nè chả bần tay dương co thở cất đa tha dương chúc chay bên nâng bàn tay bên cái mình bật cót hai dương ở lo mà rồi phía rồi chẳng công sợ bài chặt bê thở cất ẩm pí phát lục bạ rưu gò rương chùm nói khlác khlác đã nấu này kháng kháng một rồi bỏ dương phố bê khlác gốc cả lạ tê xạ bỏ dương cứ thở rẽ xa nâng để dê lo bị khuôn ai nâng nẹ đặt tầy nế chả chẳng miên tha dương rẽ xa chặt dương ngồi lo chả là tập hợp bài nè có dương rì rì nên nâng cao tập tua gió phù bỏ dương rì rì hô hạt bê dương nâng ẩm nuốt hay tập can nào ẩm nuốt cứ dương ắt sập nè đặt tay chà ắt sập nè đặt tay bê khá hưởng khá cứ dương tử chỉ chụp bằng hà bình nè chà trong nói tiếp bằng mối cùng thơ ba tam bằng cọp nè đặt tay chà một nâng mấy ai sập nè đặt tay lấy ắt ai vô tam bằng cọp nè đặt tay mất chà cái lái nâng miên này tha ba nè là tay bằng quạp màu đại vi mình trơ nâng chùm nón chùm nổ chất rồi bao dương tê dương tờ bậc không chất phơ thử ấy chẳng dương thử xoay vô lòng phí chùm nón chùm nổ chất bao dương chỉ muốn sân chà hơi xoay vô lòng phí xa mà tập hiệp bao dương sân chà đầm bay rẽ xa nơi đầm lấy để khuôn ai trong bàn chà bê khlác bao dương sạp nè là tay tiền ca để kê ô tiên dương ai thờ rộp lâu để mình lo tiền để kê mình vô lòng phí dương kê mà đăng thay dương châu chất ấy kê mà đăng thay dương miên sản mạng tập hiệp ấy chân dương trẻ tơ tam kê chân đầm lấy bao dương cứ việc bạc bằng hả lớn nè phủ tìa hò mùi ở tìa hò tha đầm lấy được nông ca chứ được rước hả chịp rước có chùm nế nhập bê đề con riêng nơi sạc có bà mạ chê tập bạc khó mà con hiến bê tử nè bàn lôi tràn nè chà bê chọp tơ hổ lôi bàn tràn bàn tay dương miên xuống luôn này nhá thả ta dương châu chất on dương khla chiêm chẳng ấy nâng chà dương khla chỉ mùi nâng chống ngư sang ấy nâng hay dương tự thư ca nghi nâng cạn ọt hay dương ọt miên sa mạc tập hiếp tiệt chà mục của chia đại sở tên nâng chống ní nâng chi vẹ kì mi rư có mục của chia đại bẹp bọn dương ọt tờ ruột hay kê chà tập bạc khom hay dương tờ tam kê ọt ọt tê cứ dương thở cất bìa vậy để dương châu chật chà công bạc khom chật tờ tam nẹ đặt tây tiên đại dương mấn châu chật toàn ấy chà
អរគុណចឹងនេះគឺជាចាចំណុចពីរទៀតដែលទាក់ទងជាមួយការរក្សាតម្លៃតោះអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលដល់ចាចំណុចបន្ទាប់ទៀតគឺចំណុចទី7គឺយើងកំណត់គោលដៅចាកំណត់គោលដៅចាឲ្យច្បាស់ពីអ្វីដែលខ្លួននឹងធ្វើរៀបចំផែនការធ្វើសកម្មភាពណាទី8និមិត្តរូបចាប់ផ្ដើមធ្វើជាគំរូចាសម្រាប់អ្នកដទៃដូចជាចាសរសេរសភៅធ្វើអំពើល្អបរិច្ចាគទានបង្ហាញគំនិតល្អទៅកាន់មិត្តរបស់អ្នកចាអញ្ចឹងមានន័យថាមកកំណត់គោលដៅយើងដឹងហើយចាយើងត្រូវចេះកំណត់ថាខ្លួនឯងចង់បានអីចាបន្ទាប់ពីយើងកំណត់ថាយើងដឹងចំណង់ចំណូលចិត្តយើងចង់ធ្វើអីចាហើយយើងមានសមត្ថភាពហើយយើងធ្វើសកម្មភាពទៅរៀបចំផែនការឲ្យធ្វើសកម្មភាពណាចាមួយទៀតគឺថាការរក្សានៅតម្លៃហ្នឹងក៏វាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងមិត្តនិមិត្តរូបដែរមានន័យថាយើងត្រូវធ្វើជាគំរូល្អទៅកាន់អ្នកដទៃដោយបង្ហាញអំពីសកម្មភាពដែលយើងធ្វើដូចជាធ្វើអំពើល្អចាធ្វើសកម្មភាពល្អល្អដើម្បីឲ្យអ្នកដទៃហ្នឹងមើលឃើញថាអូយើងគឺពិតជាចារក្សានៅតម្លៃបានល្អមែនហើយក៏ជាទុនមួយសម្រាប់អ្នកដទៃរៀនសូត្រឲ្យតាំងចិត្តតាមយើងដែរណាចាអរគុណហើយចំណុចចុងក្រោយរបស់យើងនោះចាគឺសំណួរទី3ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចាចូលសរសេរពីតម្លៃ10យ៉ាងដែលអ្នកតែងតែប្រកាន់ខ្ជាប់ចាអញ្ចឹងតើតម្លៃអីខ្លះដែលតែងតែប្រកាន់ខ្ជាប់ចាអញ្ចឹងអ្នកគ្រូមិនដឹងថាពួកយើងនឹងប្រកាន់ខ្ជាប់នៅតម្លៃអីទេចាប៉ុន្តែគាត់ថាមិនខុសគ្នាទេអញ្ចឹងចំពោះតម្លៃ10យ៉ាងចាដែលតែងតែប្រកាន់ខ្ជាប់ដែលអ្នកគ្រូតែងតែប្រកាន់ខ្ជាប់នោះគឺមានដូចជាទី1តម្លៃគ្រួសារចាដូចយើងបានបញ្យល់នៅក្នុងចំណុចមុនអញ្ចឹងគឺគោរពស្រឡាញ់ឲ្យតម្លៃមានទំនាក់ទំនងសហការគ្នាចារវាងសមាជិកនៅក្នុងគ្រួសារជាពិសេសការគោរពនៅអ្នកមានគុណណាចាតម្លៃនៃការសិក្សាចាអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថាការសិក្សាគឺសំខាន់ណាស់សម្រាប់យើងអញ្ចឹងរហូតមកដល់អ្នកខ្លះចាមានកូនហើយនៅបន្តរៀន Master ចាបណ្ឌិតអីផ្សេងៗទៀតអញ្ចឹងនឹងក៏ជាតម្លៃមួយដែលសមដូចដែលសំខាន់ដែរចាដូចអ្នកគ្រូអញ្ចឹងនិយាយតែស្មោះត្រង់ពេលខ្លះគឺយើងចាខិតខំរៀនទោះបីជាយើងមានការងារក៏ដោយគឺយើងត្រូវតែចង់រៀនបន្តដែរណាតម្លៃការងារគឺយើងត្រូវមានភាពស្មោះត្រង់គ្រប់ពេលវេលាចាមានមនសិការការងារហើយនឹងមានទំនួលខុសត្រូវចាតម្លៃសុខភាពនិងអនាម័យអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យការរស់នៅរបស់យើងស្អាតមានសុខភាពមានសុខភាពល្អយើងក៏ត្រូវចេះរៀបចំទុកដាក់ចាឲ្យមានរបៀបហើយចេះអនាម័យសម្អាតចាបរិស្ថានចាផ្ទះសម្បែងសម្លៀកបំពាក់ការរស់នៅរបស់យើងនឹងចាតម្លៃនៃភាពស្មោះត្រង់អញ្ចឹងសំខាន់ណាកូនបើចង់មានទំនាក់ទំនងជាមួយអ្នកដទៃល្អគឺយើងត្រូវតែស្មោះត្រង់ណាចាកន្លែងការងារក៏ដូចគ្នាដែរណាចាចំណុចមួយទៀតគឺភាពរស់រាយរាក់ទាក់ភាពរស់រាយរាក់ទាក់ហ្នឹងគឺសំខាន់ណាចាពេលខ្លះនៅពេលដែលយើងរស់រាយចំពោះអ្នកដទៃធ្វើឲ្យយើងសប្បាយចិត្តរីករាយចាអារម្មណ៍ស្រស់ស្រាយដោយខ្លួនឯងតែម្ដងណាចាតម្លៃនៃទំនួលខុសត្រូវអញ្ចឹងយើងធ្វើអីក៏ដោយយើងត្រូវស្គាល់ចាហេតុនិងផលស្គាល់ខុសស្គាល់ត្រូវហើយចេះកែប្រែនៅចំណុចខ្វះខាតដើម្បីបំពេញនៅចំណុចដែលល្អចាតម្លៃនៃសុជីវធម៌ចាយើងត្រូវចេះគោរពឱនលំទោនចាអ្នកដទៃតម្លៃនៃការជួយយកអាសាមិត្តចានិងតម្លៃវប្បធម៌អញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាតម្លៃសំខាន់សំខាន់ដែលមនុស្សទាំងអស់គ្នាតែងតែចាគោរពប្រតិបត្តិហើយត្រូវប្រកាន់យកដើម្បីឲ្យការរស់នៅរបស់យើងមានក្តីសុខហើយនិងសុភមង្គលហើយក៏ដូចជាមានការរីកចម្រើនចាសម្រាប់ខ្លួនឯងផងដែរណាចាអរគុណច្រើនអញ្ចឹងសម្រាប់សំណួរចម្លើយរបស់យើងនេះគឺបានបញ្ចប់តាមប៉ុណ្្នឹងតែយើងនឹងបន្តនៅសំណួរចម្លើយបន្ទាប់ទៀតនៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងចានៅបញ្ចប់ព្រោះអានេះអត់ទាន់ចប់ទេណាអញ្ចឹងយើងនឹងជួបគ្នានៅក្នុងវីដេអូក្រោយទៀតដើម្បីបញ្ចប់មេរៀនរបស់យើងចាសូមអរគុណសូមជម្រាបលា